Remi Debbarma belai ke baka dokon nangjagui tongo tamoni hinke bayap song Remi Debbarma ni update Rinai Kebw Kuruikha Kuruikha borokno guide khainai bo logiyo Kebw Kuruikha Abagui Remi Debbarma lukurokni bagui Sak Baithang phaiui update rinani nangkha tamoni hinke lukurok amsuk kosto khe chubai rohormani borok bo update manani nango hinke video no paithak jora naitongni bayap song Remi Debbarma bini treatment no tui tai tamo kok saka Ani update dinai rok to Kuruikha ba ke manai bo nogo thangjak sini bank account rok block jangma bagi thik rok da khlai mano honai thangjak ke tabu o jagao dibrogoro ma bai ang simisi jengkonai ke ani bagi ke update bo rinai kring ngai tong khabon bagi ang norong boskango iko kosto koi pono manugjak Phaika Geze puilan simani mokol baru oi mokol robui sawoi thei phaimano tono rongno no mangkhana ge ko oro phaiye thei hamiro khibiui ko kemu khaiben bore ani mokol tabu ma hai kha kisa komi kha hina rongno no mangkhana chepta kha gai sama to sawi tong ko thei rogo phayo phayalen ya jora phayo jora ogo mahike phayangui dong ta ke sama sawi tongo kai biki rok sawi tongo ang ke ko khai hai sitabu norok no to saglai rijak je sini manai ni bani je khoksa khongni norok suba suri mani bisingtei rang je kisam sa tongmani abo bai siseng tewisa next ngo kemu khlainani kai chino mo to ekbar bai operation ya ni to men to sungno sajak 3 মাস joti ma tongnai o jagao abon pore se last se operation ngai ke tabuk sing sungno de dijak 28 tariko go MRI khaya ko nei bo report ok nai tesa kemo khlaina ni ni chungno to sajak ganga bono tabo bo je ani manai ogo pano ko thangjak amba sawo thangai ko sini je bank branch bank bai kok salai bai ma pore tabo hanga am tin che sai tong ko kagos potro to thiklai bai khaja to no abo se 3-4 मास से नांगनाय am tin sapo je rang ki sami sa jeno rok sungno suba su khalai mani a rang se tabo uthok ma ya hangkai ang bai ki treatment khlai jak sinai norong ki sa sabaila yang gong te tini 20 tarik dei tong ka te ko ekdin si tong shu Alagla kuti buya rang kisi sa ma hai ka ke ang asu post ka ye phaima se tabu ka oma hai ka ke ang bai ki treatment khai jak sini ba aba se borok sapo te oino mane extra donation rok tong ka mane extra je chuba chuni rang rok tong ka abu bai khlai gi sini tong ma se o bank account ani kaisa ani manai ni a jaga se je no rok khoksa kong ni chuba chu ro mani bisin ti je o rang uthoi maya sini tabu sango jaga o bara no go kosto most bara tong lại mà xí mày rồi cái cam cái má sa lại mũi rồi có số cái tong lại tong abun bisin có số mày ham nam musung cái phải mà xí ama hay mi tong cái chân ang bai cái ham mi thang mà này ba yang seng có jago ya pa orang có pan kere je rang có ko ke suba mani bisin go bo muti or de pui la wono sini test khaijang mani ni kemo khaijang mani ti ni sini rang thang pai ka tiki sami sa tongwa bai abo bai khlaina ni phan ta khlai mai arang 3-4 mas nang na hin sai khong kai chang tam be khlai sinai norong kisa sabai gradi na je bank ni boro norong ni je alada donation boi je norang supa su khlai ma bai phone khlai chi ni ya pau ta khoksa pan serang kari chengoro kosto mo su sing ta tong ango to ano doctor ok sau mane ano janing ta khlai di orono to ni makai to ka hamane abon bagi sing anggo saimana ni sore amsta hamni ya anggo janing khaina ne ani khomata kari suka ang phaipuru se thiti khaye osu jora matai rok nai khlai mu te norok ni pre ani bagi suri mung ba sang osu jor te sok pai ang ti bai ke lai si tong man sine da ga bono kosto mo soro tong mane jeng ya porang khoksa po kari ke sing ro kosto kai to tong lai to kha tabo am bisingo se bank account bo mo hai 3-4 mas nang lang ke ang bai ki treatment khai jak sini ba ngai norong mo ki sa
사바이그라시리 땀 가게 땀 가시네 때 엑스트라 이야 파워랑스 그래 정 엑스트라 이야 파워랑 똥카시 아랑 바이 트리트먼트 가정는 버스 간고 이니 미스타릭 때 고이긴 시동시오 buini bai saji malia kepala tam zani amai kepala binman bakalai kasi enggak bunuh norong no titam sasina yang ko kwanse sana zeng liya ni aske tension bai kosto bai muji malia tam khajina kya